Hello, friend. Kitchengsi kardom kadukawe Karbichish 2.0 YouTube channel long kelangara doan fanstami lapen pini puthot nali tumafan Karbi Anglong Autonomous Council ben kapiklang pon Voreng Avarsai APUTHAK si nang than pachini ponikpo kopi Voreng Avarsai ma kon anapu sa vacancies tuma kachar langdeng ko an sikinang zima documents kopi pisinang zima la so APUTHAK nali tumfan la so video long nang than pachini ponikpo nali tum la so YouTube channel anta subscribe krilang polote pada repin menali tum subscribe igon lapen videos tame liking si lapen share ponigung tang non pathiek pen Karbi Anglong ben kapiklang pon Voreng Avarsai APUTHAK le lang pononang lapen chethan pononang tang non pathiek pen chethan pononang lapen lang pononang Office of the Deputy Director Hills lapen Panchayat and Rural Development Dipu Karbi Anglong ahin pen kapiklang pon Voreng Avarsai na penon details lang polonang nalitum screen along tek ponlong exin ni long do da advertisement alo la pela so advertisement alo kapiklang pon 3 October 2024 arni sipaklang pon iklo la pen la so Voreng Avarsai pan jongsin nalitum jogdon exi pulote application la bangke nalitum fill up nang po la pen application form la bangke standard form nalitum Google Chrome long mental long pon exi kalte computer akular long damte hodak stamin nalitum long exi kali pulte nilifan humri gon nilista mina litum fan nang senek po la pen la standard form na litum fill up nang po la pen Karbi Anglong Autonomous Council la so case receive la bangke ST SC atum sika cap alu la bangke receive endam nang zi la pen kapre ke category general category atum bangke 20 rupees an alang litum la case receive bangke Karbi Anglong Autonomous Council la long pen endam nang po si lesson lo dr article la pen article 5 lapen 8 arona ting pen no maduta dag jog don mila lapen apus vacancies labang ke dag grade 3 lapen grade 4 safety ponik lo lapen under labang ke the Panchayat and Rural Development Department Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong district lapen laso Voreng Avarsai dag application la last date labang ke dag 19 October 2024 3 pm aporansi dag last date lo lapen written test viva aphan labang ke nalitum newspaper long stame thek pon long exi kali pulte la so YouTube channel long stame nalitum long pon ekpo non lang pon lonang copy pia post se dakidoma krapen kachar leng leng ko ansen angzima ke cheng sinalitum dag number 1 long thek longi junior assistance la grade 3 mate LDA aphan da apos la ke esido la pen pay scale nalitum 14,000 pen 60,500 analitum long pon exi la pen pay ben la bangke PB dak 2 la pen grand pay 6,200 analitum long pon ekpo la pen qualification la pen experience la bangke kenang solo it says pass nang po la LDA aphan bangke la pen computer diploma do nai 1 year diploma la pen penaan kemisan knowledge do na po computer anat mate MS Word la pen Excel la hayu thek nang ji lapen puthot dag dutulang gram sebak afan stame apus vacancies la bangke dag bangke performance kipi pondo lapen salary la bangke isivet lo 14,000 pen chenglok 60,500 an long pon exi lapen qualification la bangta isivet lo it says pass nang po lapen computer diploma do nei 6 months afan lapen asap so ke thek mate knowledge to chat nang po MS Word lapen Excel anat lapen putho da number 3 long lang damate gramin sevika gramin sevika fanstame da apus labangta bahini aparmando nalitum na screen along thek ponong easy lapen asonda ta kachar leng ding labangke isiver lo la gram sevak lapen la gramin sevak labangke ises pass nang po lapen computer 6 month diploma donang po jola lo lapen number 4 along labangke pion apus dagbang pli aparmando lapen kachar salary nalitum 12,000 pen 37,500 analitum long pon exi ason dathak class 10 dagbang pass nang po lapen experience lapen kapre certificate bang danang ni stamen nalitum class 10 labangke pass nang po dak stamen nalitum jog dun example den nalitum jog dun iktame kadu ka pen dag apus labangke pangrumpet pen 14 15 16 17 ando nasionalitum prabjin pen jogdon ekon la pen ason tathak dak general introduction dak kapachini pon alam thedu
nalitum dak theklo duly fill up must be addressed the deputy director hills panchayat rural development difu Karbi Anglong lasam tok nang po application dak standard form along lapen age labang ke 18 to 38 years an lapen alang nitum dak calculation ponji labang ke 1st January 2024 pen lapen relation dak people no is relations tame government hin pen kan ma ki people the sorting si people po lapen number 3 long dak ke tok pon do thula nalitum self attested copies of certificate regarding qualification age caste employment exchange registration lapen 2 copies of recent passport size photograph extra must be included along with the application form but application aloga nalitum kipido nang zila bangke self attested thai nang po azat a documents lo anta nalitum amen ba chitog don thai nang po lapen age certificate fan birth certificate le pidun ta chol lapen caste certificate nang zi lapen employment exchange tame dak nang exi jong se employment exchange sabi putel bangke chok sidat policy employment exchange applied pelangatum nalitum jong si minachi apply example tu nili ke apply process tabi paklang poniglo nalitum dam pelang dam ikon lapen caste certificate talo caste certificate ta lo lase jong se nalitum thek thep tu nili fana homri go nili nalitum fan apply pic po lapen passport da photo pakni nengsi passport size photo mate non het chetulia photo nang ipo lapen son thak thak dak do thula envelope labang kenang litum pachira paminang po lapen envelope thak tok do nengji labang ke da application for the post of junior assistants LDA gram sevak gram civika lapen application for post of pion pustamin alitum kopia post ma ki jogdun ala so post samen labang kenang litum envelope thak labang ke tok do nang po mati mention do nang po lapen puthoda do thula number 5 along application received either by post hand after the last date submission will be not accepted asilason la laso nalitum la kai flyer form la bangke da ke thon dam nang pola pen ala date last date pen jong si ka pregar ni dam thulop te alang litum accept on pelop ta pona pen application jong si nalitum ka fill up ki hanga teng choklim le pe nalitum application form la bangta hadang masi reject pon popta pachini poniglo lasening ke hanga bang phu abang phi tum jong si nalitum jogdun example te prap jen pen jogdun iko nalitum la pion kali pulote nalitum gram seba galong le jogdun ta chok la pen last date la bangke la sochiklo 19 October 2024 an last date dola la so prang nalitum eson soni documents chok si an la bangke nalitum pachok ikon asipini la short information mate la so Voreng Avarsai APUTHAK na ke than ponji la bangke la anchodlo la pen so advertisement ni already telegram channel whatsapp group los tame send pone kelo nalitum hadak dampen langdam paminon la pen video nalitum kan maseron serego Karbi Anglong rasta me palaik nang la pen pachinik na tangte domi thak me ka dukawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ra do ana fans tame nilin pen kardom